Horas madihita saluhutna martang yang mahita. Hali Tuhan debata mauleate mahu pasatura nami tuho. Diaka pabahinanmu di tonga-tonga ni ngulu nami satu partikian. Noang pada ditikion neng tangonon nami mahatam marsaringar main di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala sesi sama Tuhan akadusa panganasun nami. Marhiti Yesus Kristus anak menasasadai martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Yohanes bidu 4 ayat 20 sahat tu ayat 26 songon ma didok disi. Didolokado martangi yang ia opunami gabi didok kamu ikut Jerusalem do pertanyangan. Dungini na Yesus mamadok ibana porsea mahodiau inang na Roma tikina gabedak pola bedulukan manang Jerusalem pertanyangan tuamai. Disobahamudo naso binotomuna. Huboto hami do na husobahami. Ai bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Alai na Roma tikina jalanu ngaroi nuain. Gabe di bagasa todi dohot hasitongan martangiang aka pertangiang na tutu tuamai. Ayaka pertangiang na songoni dipangido amai. Todi do anggo debata asa aka na martangiang tu ibana patu martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Dungi di dok boru-boru ima madok ibana. Huboto do nanaing ro Mesias na margoar Kristus. Ia dung ro ibana barita honon na do saluhut nai Tuhan. Dungini na Yesus mamadok ibana. Audoi na makatai dohoto. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon martangi yang dibagasa todi dohot hasitongat tu debata. Akadongan sapor siaun uju di luar Judea Yesus mangulahi naik tu Galilea ikon boluson na luar Samaria. Jadi hama masa ni turpukon ima di luar Samaria na margoar Sikar. Mardonokon ladang nani lehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai. Diluati adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibahen naung loja Yesus siap perdalanan. Hudul ma Yesus dilabung ni sumuri. Tar di hosni ari mai. Dungi Roma sadabur Samaria manahui aek sia sumuri. Disima Yesus memakuling buru Samariai laus disido taringot ima ayat 20 sahatro di ayat 26. Dihita saluhutna pakatayon ni Yesus dohot boru Samariai luar biasa do. Somalna halak Yahudi na memelihara agama Yahudi dang oloi makatai dohot halak Samaria. Hida ubay tarsonggot boru Samariai marnida Yesus na mamakulingi ibana. Dia masih bosiri ni padohan ni boru Samaria na di ayat 20. Didolokado martangiang iau punami. Gabi didok kamu ikut Jerusalem do pertanyangan. Sonom mamulana. Di buku 5 Musa bidu 27 ayat 415 didok si Musa dohot aka situani Israel hati-hai tu sadok Israel asa ia dung ditari parina sida Jordan sahat tu tano silehonon ni Jehovah ikod pajongjongon ni nasida madina sida aka batu na bulun jala sapangon na sida aka idohot hapur ikon uhir honon na sida matusi sude hata ni patik na nilehon ni Jehovah tu nasida jala asa di pajongjong na sida huhut disi sadalangkata di Jehovah debata sadalangkatan sian batu. Na mangihut muse di buku 2 Kronika bidu onom ayat 5 1 apala Jehovah sadiri madok olak ni ari ujuau manugiho bangso kuruar siatano Misir dang duku pilih sada huta sia sadok marga ni Israel paulionna sada joro
bahin inganan di guarhu. Jala dangdung hupilit nanggo sada halak, asa ibana gabe jujungan gumonggom bangsoku Israel. Alai nunga hupilit anggo Jerusalem, asa disi guarhu. Jala nunga hupilit anggo si David, asa ibana manggonggomi bangsoku Israel. Alai dang tarjalo rohani bangso Samaria ala dang tarjalo nasida buku na badia na asing dukon na 5 buku ni si Musai. Ido ubahe dang dijakon nasida padohan ni Jehovah na di buku kronikai. Jadi on masada dinasida na gabe manirang bangso Yahudi doh bangso Samaria. Taringo tu inganan na martangyang tu Jehovah managabe si bosiri ni parbolat-bolatan dinasida. Mengalusi padohan na di ayat 20 ini na Jesus do mengalusi boru Samariai porsea mahodiau inang. Na Roma tikina gabedang pola be dolokan manang Jerusalem pertanyangat tu amai. Unang be persoal honi ido nanido ni Jesus dang songoni be songon dia nama. Akadonga sa porsian adora sosati tatusi sasitong na halak Samariaw tiki manoba na so binoto na do manang na so tinadana. Alai molo halak Yahudi di boto do na sinobana ima Jehovah de bata na takas madongani na sida haruar sia tano Misir. Jala takas do di pawa Jesus ay bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Di buku Yesaya bidudua tolu didok do disi ay marharoroa sia sio do sogot patiki. Jala sia Jerusalem hatani Jehovah. Jalanan idok ni Jesuson martudu-tudu do otu ibana sadiri. Jesus songo kalak Yahudi naung roima buak kaluaud do. Na mangihut na pinabotohon ni Jesusi taringot tu na martangiang marsoba tu debata ama dang taringot tu ingana be. Alai na didok ni Jesus na Roma tikina jalanung ngaroi nuain. Gabe di bagasa todi dohot hasitongan martangiang akka partangiang na tutu tu amai ai akka partangiang na songoni di bangido amai. Boasa di bagasa todi ai todi do anggo de bata asa hita akka na martangiang tu ibana patu martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Jala padohan ni Jesusi dapok rohani boru Samariai. Ido baik didok huboto do nanaing ro Mesias na margoar Kristus ia dung ro ibana barita honon na do saluhut nai tuhami. Jala takas do didok Jesus madok boru Samariai au doi na makatai do to nungaro au baduk bohi do to sadiri ido na didok ni Jesusi. Akadongan sapor siaon padohani pabotoh tuhita sahalak bawa na makatai dohot boru Samariai ima Mesias na margoar Kristusido. Naung jumolo di baga-bagaho di padan na robii jala tahapor siai ma ibana jala manotong mahapor siaut tu ibana. Jala porludo poto otta sasitong ngadak kolas siet tonga-tongani halak Samaria na somanada pabuan na ibana dui. Dohot do siat tonga-tongani halak Yahudi tiki na somanada pabuwa Jesus na binagabagahon nai nungaro songon jolma alai anggo hita totu sahali nunga tahapor siai be ibana ai haroro nai na lao paluau kita jolma pardosa do. Na mangihu taingot ma akadongan ditiki martangiang marsoba hita tu debata di bagasa todi do tasitonga mahita ro tu ibana. Dang be persoalat dihita inganan ni na martangiang tu Jehovah debata. Nuaing na rumikot dihita tajakon matodi do tasitongan ni debata di ngulut tabi. Jala di bagasan ni ima hita martangiang tu ibana. Jala pos doro hatta sai ajaran ni todi ido hita martangiang tu amai. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata nunga hutang-hutang bedi besian hatami. Saya jara-jari mahami Tuhan manglahun nahubar tu hatam. Jala siroham mangasahot todim do di bagasan hasitongan na siakoi mahami martangiang
marsoba tua dupam. Tuhan debata sesi sasalu akadusa pangalusun nami. Jala homa Tuhan na manangan na kami disalu aka perdana nami. Olam mangasahon Yesus Kristus anak nasasadai martanya kami Tuhan. Amin. Horas madhita saluhuna. Shalom.